Хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ен ҫӳп-ҫап тирпейлес енӗпе ытти регион хушшинче малта. Питӗрти экономика форумӗнче экологипе ҫыхӑннӑ наци проектне сӳтсе яврӗҫ. Аса илӳре тата ӗҫӗсенче упранать. Николай Корчаков режиссер ҫуралнӑранпа 70 ҫул ҫитнӗ май театрта унӑн пултарулӑхне тепӗр хут тишкерчӗҫ. Илемлӗ юрӑ-кӗвӗ, капӑр ҫи-пуҫ, хӑйне евӗр сцена. Куракансене оперетта фестивальне йыхравлаҫҫӗ. Питӗрти халӑхсем хушшинчи экономика форумӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Унти ларусемпе ҫавра сӗтелсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнать. Паян федераци ведомствисен пуҫлӑхӗсемпе регион ертӳҫисем экологи наци проекчӗ мӗнле пурнӑҫланнине сӳтсе яврӗҫ. Чи пӗлтерӗшлӗ ыйту – ҫӳп-ҫап реформи. Ку ыйту ялсенче те, хуласенче те ҫивӗч. Халиччен ҫӳп-ҫапа пӗр вырӑнта пуҫтарнипех ҫырлахнӑ. Ҫавна май унта та кунта вун-вун метр ҫӳллӗш, сывлӑша та шывпа ҫӗре те варалакан полигонсем йӗркеленнӗ. Ку ыйтӑва пач ҫӗнӗлле татса памаллине, ҫӳп-ҫапран усӑ илме пуҫламаллине ӑнланнӑ ӗнтӗ. Паян ҫӗршыври 10 регионта каяшсене уйӑракан тата тирпейлекен комплекссем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫывӑх ҫулсенче ку ӗҫ калӑпӑшӗ татах ӳсӗ. Тирпейлекен 200 завод уҫмалла. Анчах ҫак ӗҫе патшалӑх шучӗпе ҫеҫ тумалла мар. Ку тупӑшлӑ бизнес пулма тивӗҫ. Ҫавӑнпа та инвесторсене явӑҫтармалла. Ҫӗнӗлӗхсене пуҫласа пурнӑҫа кӗртекенсем хушшинче Чӑваш Ен. Калӑпӑр, пирӗн патра чи малтанах тарифсене пӑхса тухрӗҫ. Михаил Игнатьев пӗлтернӗ тӑрӑх, полигона кӗртес умӗн каяш тиенӗ кашни машинӑна виҫеҫҫӗ. Ҫакӑ полигона мӗн чухлӗ каяш илсе кӗнине шута илме тата унӑн хакне палӑртма май парать. Сӑмах май, пулӑшу хакӗ пирӗн патра ытти регионсемпе танлаштарсан чи йӳннисенчен пӗри. Ялта пурӑнакансемшӗн вӑл тата 20% пӗчӗкрех. Ҫу вӗҫлениччен республикӑри кашни ялтах контейнерсем вырнаҫтармалла. Тепӗр утӑм каяша уйрӑммӑн пуҫтарасси. Ун чухне хута, пластмасса, кӗленчене тӳрех тепӗр хут усӑ курма ярӗҫ. Анчах малтан халӑха ҫӳп-ҫапа уйрӑммӑн пуҫтарма вӗрентмелле. Ҫакна вара ачаранах пуҫламалла. Форумра ҫак тӗллевпе шухӑшласа тупнӑ вӑййа та пахаларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Республика Пуҫлӑхӗ экономика форумӗнче икӗ енлӗ ҫыхӑнусем йӗркелеме те палӑртнӑ. Тӗлпулусем йышлӑ пулчӗҫ. Кемӗр облаҫӗн кӗпӗрнаттӑрӗпе Сергей Цивилевпа чи малтанах тавар ҫаврӑнӑшне ӳстересси пирки калаҫнӑ. Иртнӗ ҫул вӑл 1 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Пирӗн патран тракторсемпе стансем, медицина оборудованийӗ турттараҫҫӗ пулсан Кемӗр облаҫӗнчен металпа кӑмрӑк таварӗсем илсе килеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех WorldSkills программӑпа килӗшӳллӗн ҫамрӑк специалистсене хатӗрлессине сӳтсе явнӑ. Эпир культура тата социаллӑ ҫыхӑнусене пуҫарнӑ ӗнтӗ. Регионсенчи тӗрлӗ тытӑмри ӑнӑҫлӑ тӗслӗхсене тӗпчетпӗр, палӑртнӑ Ленинград облаҫӗн кӗпӗрнаттӑрӗ Александр Дрозденко Михаил Игнатьевпа килӗшӳ алӑ пуснӑ май. Михаил Васильевич чӑваш диаспорине хавхалантарса аталанма майсем туса панӑшӑн, Мурино хулин пӗр урамне Бичурин ятне панӑшӑн тав тунӑ. Малашне промышленноҫ, ял хуҫалӑх, архитектура тата хула строительстви, искусствӑпа культура, спортпа туризм енӗпе килӗштерсе ӗҫлеме палӑртнӑ. Икӗ регион хушшинчи тавар ҫаврӑнӑшӗ паян 350 миллион тенкӗпе танлашать. Малашне вӑл татах ӳсӗ. Ҫуртсенчи тӗп юсав ӗҫӗсен ытларах пайне ҫуллахи тапхӑрта пурнӑҫламалла. Халӗ палӑртнӑ ҫуртсенче кивӗ коммуникацие улӑштараҫҫӗ. Кивелнӗ урай маччана ыттине ҫӗнетеҫҫӗ. Шупашкар районӗнче юсав ӗҫӗсем мӗнле пынипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Шупашкар районӗнчи Ишлей салинче тӗп юсав программи пуҫланнӑранпа 5 ҫурта ҫӗнетнӗ ӗнтӗ. Ҫивиттисем сарнӑ тата шалти коммуникацие улӑштарнӑ. Советски урамӗнчи 72-мӗш ҫуртра пӑрӑхсене юсанӑ. Тимӗртен тунисем вырӑнне ҫӗнӗ йышшисене вырнаҫтарнӑ. Ишлей ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Евгений Субботин пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫитес вӑхӑтра ҫак ҫурт тӑррине те юсаса ҫӗнетӗҫ. Халӑхӗ малтанрах ӗненместчӗҫ, шанмастчӗҫ. Халь виҫҫӗмӗш ҫул, кашни ҫул виҫшер, тӑватшер, пилӗкшер ҫурт юсанипе шанма, ӗненме пуҫларӗҫ. Пурте савӑнсах кӗтсе илӗҫ. Пӳртсене юхӑнса кайма паманни чӑваш халӑхӗншӗн чи паха япала тесе шутламалла ӗнтӗ. Ҫынсем ӗҫлеҫ, питӗ аван. Пӑтӑрмахсем пулса тухнисене вӑхӑтрах майласа пыраҫ. Подрядчикӗсене пӑхаканнисем ытларах пирӗн муниципальный предприятин те ЖКХ уҫса яни. ЖКХ уҫса яни ытларах пулӑшать. Вӗсем пӑхсах тӑраҫ мӗн ӗҫленине. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ каланӑ тӑрӑх, пӑрӑхсене улӑштарнӑ хыҫҫӑн тутӑхнӑ тимӗр-тӑмӑра кӑларса пӑрахман. Ӑна кивӗ металл йышӑнакан пункта ӑсатнӑ. Ҫак укҫапа саксем тунӑ, ҫӳп-ҫап витрисем лартнӑ. Халӑх куншӑн та питӗ савӑнать, тет вӑл. Шупашкар районӗнче кӑҫал пурӗ 9 нумай хваттерлӗ ҫурта юсӗҫ. 2020-мӗш ҫулта 19. Хальхи тӗп юсав программи 2043-мӗш ҫулччен пырать. Ҫак тапхӑрта Чӑваш Енре пурӗ 5110 нумай хваттерлӗ ҫурта юсама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Борис Андреев. Президент гранчӗсен фончӗн общество организацийӗсем хушшинче ирттерекен конкурсӗн пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленнӗ. Ҫӗршывпе вӗсем пуҫарнӑ 1600 ытла проект пурнӑҫланмалла. Ҫак тӗллевпе хыснаран 3 миллиард та 300 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Тӳресем Чӑваш Енри сакӑр пӗрлешӳ проектне ырланӑ. Усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсем пӗлтӗр ҫак хавхалантару конкурсне хутшӑнса 134 проект тӑратнӑччӗ. Пӗрремӗш тапхӑра лекнӗ 62 9-рен ун чухне вуннӑшне 9 миллион ҫурӑ тенкӗ тӗрев парса хавхалантарнӑ. Кӑҫал тӳресем сакӑр проекта мухтаса 6 миллион тенкӗ ытла пама йышӑннӑ. Раҫҫейри студентсен отрячӗн Чӑваш Енри пӗрлешӗвӗ укҫан пысӑк пайне тивӗҫнӗ. Вӗсен студент отрячӗсен Атӑлҫири ӑмӑртӑвӗ ӗҫне пурнӑҫлама 2 миллион тенкӗ яхӑн панӑ. Ашшӗ-амӑш шкулӗ проектшӑн миллион та ултҫӗр пин тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ӑна йӗркелесе пыраканӗ Чӑваш Енри ашшӗсен канашӗ. Республикӑра тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Патӑрьел районӗнчи Турхан шкулӗнче медик-волонтерсем юхӑм ӗҫлет. Ӑна Чӑваш Енре анлӑрах сарма президент гранчӗсен фончӗнчен укҫа килет. Сывлӑх сыхлавӗпе ҫыхӑннӑ тепӗр проект тата ырланӑ. Вӑл Чӑваш Енри юн паракан донорсем. Эпир Атӑл ачисем, унӑн пурнӑҫӗ санӑн аллунта, право шкулӗ проектсем те тӑватҫӗршар ытла пин тенке тивӗҫеҫҫӗ. Ачасем пултарулӑхне аталантаракан фонд «Пятиминутка» программа йӗркелесе пырать. Вӗсене ҫакӑншӑн укҫа-тенкӗпе хавхалантараҫҫӗ. Чӑваш Енри ырӑ ӗҫ тӑвакан, усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсем президент гранчӗн фончӗн конкурсӗн иккӗмӗш тапхӑрне те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнчен унта ӗҫсене йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Ҫакӑнта ҫӗнтерекен проектсене пурнӑҫлама ҫӗршыв хыснинче 4 миллиард ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Енре ҫу туса илмелли культурӑсене 26 000 гектара яхӑн акса хӑварнӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ рапс. Ӑна 10 000 ытла гектар ҫинче акнӑ. Ку культурӑпа 13 районта тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Улатӑрта рапса 3,5 ытла гектар ҫинче туса илеҫҫӗ. Канашсемпе Пӑрачкавсен лаптӑкӗ 1000 гектартан иртнӗ. Чӑваш Енре сарпӑрҫа та кӑҫал пӗлтӗрхинчен нумайрах акнӑ. Хальлӗхе вӑл 9800 ытла гектар ҫинче вӑй илет. Кӗркунне ӑна 16 районта пухса илмелле. Канашсен лаптӑкӗ чи пысӑкки. Кунта 3000 ытларах сарпӑрҫа ҫитӗнет. Вӗсем хыҫҫӑнах красноармейскисем хӑвалаҫҫӗ. Хӗвел ҫаврӑнӑш 3000 ытла гектар ҫинче кашкашламалла. Вӑрлӑх валли шӑмӑршӑсем 1000 ытларах гектар акнӑ. Ҫавӑн пекех ӑна Улатӑр, Патӑрьел, Канаш, Куславкка, Комсомольски, Вӑрмар, Шупашкар районӗсенче ҫитӗнтереҫҫӗ. Хуҫалӑхсем ака ӗҫӗсене вӗҫленипе танах нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫулма пуҫларӗҫ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе ҫак ӗҫе 13 районта пуҫӑннӑ. Вӗсен кӑтартӑвӗ 3000 ытла гектар. Кунта Канаш, Хӗрлӗ Чутай, Шупашкар районӗсенчи хуҫалӑхсем пуҫаруллӑрах. Шупашкарпа Хӗрлӗ Чутай районӗсенче сенаж хываҫҫӗ. Хальлӗхе вӗсем ӑна 1200 тонна янтӑланӑ. Николай Корчаков режиссер пурӑннӑ пулсан ҫак кунсенче ҫитмӗл тултармаллаччӗ. Паян унӑн ӗҫӗсене тата артистсемпе режиссерсем хушшинче пулса иртнӗ самантсене Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче аса илчӗҫ. Кунти сцена ҫине вӑл 40 спектакль кӑларнӑ. Ытти кунсенче пушӑ пулакан кӑвак фойе паян тулли. Чӑваш Республикин халӑх артистне, искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченне Николай Васильевич Корчакова асӑнма ӗҫтешӗсемпе тӑванӗсем пухӑнчӗҫ. Кураври кадрсем пӗр-пӗринпе ылмашӑнаҫҫӗ. Николай Сергеев артист Корчаковӑн кун-ҫулӗпе паллаштарать. Шӑмӑршӑ районӗнчи Асанкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ театр ӑсти. 1972 ҫулта Ленинградри театрпа музыка тата кинематографи патшалӑх институтне пӗтерсен Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрне вырнаҫнӑ. 4 ҫултан ӑна Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх драма театрӗн труппине йышӑннӑ. Кунта 10 ҫула яхӑн артистра тӑрӑшнӑ. Николай Корчаковӑн чи паллӑ ӗҫӗсенчен пӗри Праски инке хӗр парать спектакльти Митя сӑнарӗ. 15 ҫул вылянӑ ӑна. Сцена ҫине тухмассерен унра ӑшӑлӑхпа кулӑш сӗмӗ туйӑннӑ. Каярах вара Николай Васильевич хӑйне режиссер ӑсталӑхӗнче шыраса тупать. Ҫак специальноҫа ГИТИСра вӗренет. Ҫапла вара 2010-мӗш ҫулчченех чӑвашсен тӗп театрӗнче спектакльсем лартнӑ. Режиссер ӗҫӗсенче вӗсем хӗрӗхрен ытла хӑюлӑхпа чӗрӗлӗх спектакле чунтан парӑнни туйӑннӑ. Артистсене унпа ӗҫлеме питӗ аван пулнӑ. Сергей Иванов унӑн кашни спектаклӗнче выляннӑ тет. Ҫав тери кӑмӑллӑ ҫын, ҫав тери ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Пурнӑҫра та, сцена ҫинче те ҫав тери ырӑ кӑмӑллӑ. Мӗнле калас та, унпа сцена ҫине тухсан сӗре ҫӑмӑлччӗ выляма. Мӗншӗн тесен вӑл сцена ҫинче ырлӑхӗ, ҫав ырлӑхӗ ун хӑйӗнчен тухнипе пире те ырӑ ҫынсем туса сцена ҫинче питӗ ҫӑмӑл чунпа выляма. Вӑл, ман шутпа, пурнӑҫра никампа та вӑрҫса та курман, сцена ҫинче те никампа та вӑрҫса та курман пек туйӑнать. Туман та пуль. Мӗншӗн тесен ун пек ҫынсем тӗнчере питӗ сайра ҫуралаҫҫӗ. Хир сысни, туй кунӗ, куккук куҫҫулӗ, парнеллӗ туй, тухса каяс умӗн, тӗпсӗр сӑпкари ача сасси, пурҫӑн кӳлӗ вӑрттӑнлӑхӗ, хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн. Режиссерӑн кашни спектаклӗнче тенӗ пекех театрӑн тепӗр артистки Валентина Иванова та вылянӑ. Чи юратни уншӑн хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн спектакльти Грушенька сӑнарӗ. Илпек Микулайӑн «Хура ҫӑкӑр» спектакльте эпир унпа пӗрле ӗҫленӗ. Вӑл Нямаҫ ролӗнче вылянӑ, эп Селиме ролӗнче. Гастрольте питӗ нумай ҫӳренӗ, Башкиринче те, Татаринче те. Питӗ тӗлӗнмелле лайӑх ҫын. Гастрольте те питӗ савӑнӑҫлӑ унпа. Вӑл яланах пулӑшса пырать, яланах пире вӗрентсе пырать. Пурнӑҫра та мӗнле пурӑнмаллине те. Юлашки саманта аса илес килет. Эпир ҫакӑнта «Голубой фойере» юмах вылярӑмӑр ачасем валли. Вӑл хӑйӗн мӑнукне илсе килнӗ ҫав елкӑра ӗнтӗ савӑнма. И вара эп ҫавӑн пек лестница тӑрӑх хӑпарса карӑм, ҫакӑн пек лестница тӑрӑх. И вара вӑл мӑнукӗпе ҫакӑнта аялтан ман ҫине вӑрӑммӑн-вӑрӑммӑн-вӑрӑммӑн пӑхса юлчӗ. Мӗншӗн ҫавӑн пек? Эп ҫавна питӗ астуса юлтӑм. Мӗншӗн вӑл ҫавӑн пек пӑхрӗ? Вӑл туйнӑ-ши? Вот ҫав ман куҫ умӗнче яланах. Николай Корчаков хӑйӗн пурнӑҫне тӑван театр артисткипе Светлана Корчаковӑпа пӗрлештернӗ. Иккӗшӗ ывӑлпа хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Вӗсем театрти артистсемшӗн тӗслӗх вырӑннех пулнӑ. Ыр ҫын кайсан ыр ят юлать теҫҫӗ халӑхра. Театра пухӑннисен асӗнче Николай Корчаков ырӑ аса илӳсем ҫеҫ хӑварнӑ. Ман асра юлнӑ Корчаков тесессӗн пӗр япала, нумай чухне эпир гастроле кайсассӑн вӗсен тӑрӑхнелле Асанкассине ҫитсессӗн яланах вӗсем патне килне кӗрсе хӑна пулаттӑмӑрччӗ. Вара вӗсен килӗнче амӑшӗ яланах ҫӑкӑр пӗҫеретчӗ, тӑпӑрчӑ лартатчӗ, кукӑль тӑватчӗ. Унти ҫав тӑпӑрчӑ пек, унти ҫӑкӑр пек тутлӑ ҫӑкӑр ҫисе курман ҫак таранччен. Мӗн тери эп халь те Корчаков тесен тӳрех ҫав ҫӑкӑр шӑршине мана паян кун та туяп. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Борис Андреев. Паян Александр Пушкинӑн ҫуралнӑ кунӗнче Шупашкарта Раҫҫейри тӗрлӗ халӑх поэзийӗн «Атӑл асамачӗ» фестивалӗ уҫӑлчӗ. Вӑл икӗ куна тӑсӑлать. Тӗрлӗ курав, ӑсталӑх класӗсем, семинар, фестиваль программи питӗ анлӑ. Унта манӑн ӗҫтешсем те килсе ҫитсе килчӗҫ. Пушкӑртран пуҫласа Аҫтӑрхан таранах килсе ҫитнӗ фестивале. Паллӑ сӑвӑҫсем те, тин ҫеҫ алла ручка тытнисем те пур. Вӗсене пурне те йӗрке хыҫҫӑн йӗрке шӑрҫалама юратни пӗрлештерет. Кӑҫалхипе иккӗмӗш хут фестивале йӗркелекенсем пуян программа хатӗрленӗ. Мускаври «Стихи» издательство тата Тольятти хулинчи «Графит» литература альманахне кӑларакансем хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарӗҫ. Тепӗр лапамра пушкӑрт ҫыравҫи, сатирик, сӑвӑҫ, куҫаруҫӑ Марсель Салимов вулакансене хӑйӗн пултарулӑх тӗнчине илсе ҫитерӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта та тӗлпулу иртӗ. Юрий Москалев бард сӑвӑҫ, куҫаруҫӑ хӑйӗн ҫӗнӗ кӗнекипе паллаштарӗ. Вулавӑш ертӳҫисен курсне виҫӗ кунлӑха Комсомольски районӗнчен килнӗ Инна Ядрова ку фестивале хутшӑнмасӑр иртейменнине калать. Вӑл поэзи фестивалӗн пӗлтерӗшӗ пысӑккине, ҫак уяв сӑвӑҫсене пӗрлештернине, туслаштарнине, пӗр-пӗрне ҫыхӑнтарнине палӑртать. Хам валли эпӗ пӗтӗмлетӳ турӑм. Ҫак фестивале эпир, ҫакӑн евӗрлӗ фестивале район шайӗнче те ирттерме пултаратпӑр. Пирӗн акӑ Комсомольски районӗнче тӗрлӗ енлӗ халӑх пурӑнать, вырӑс, чӑваш, тутар халӑхӗсем. Эпир ҫак хамӑр Комсомольски районӗнчен тухнӑ писатель-поэтсене пӗрле пуҫтарса ҫак тӗрлӗ наци чӗлхипе ҫырнӑ поэтсене пуҫтарса. Хамӑр енче эпир фестиваль ирттерме пултаратпӑр тесе шухӑшлатпӑр. Каҫал тӑрӑхӗнче вара чӑн та сӑмах ӑстисем нумай. Вӗсенчен пӗри Валерий Тургай шӑпах ҫак фестивале ертсе пычӗ. Ача-пӑча валли сӑвӑсем ҫыракан Светлана Гордеевӑна хамӑр патра ҫеҫ мар, республика тулашӗнче пӗлеҫҫӗ. Саранск хулинчи Татьяна Макшанова фестивале унӑн сӑввисене ирҫелле куҫарса килнӗ. Кода лембелгадсь тундось, вирьга минь ютынек, тосо однэ пешкс чувтось нолдась пилекскинеть. Татьяна Макшанова ирҫе чӗлхипе уйӑхсерен тухса тӑракан «Чилисема» журналта ӗҫлет. Унта ача-пӑча валли сӑвӑсем пичетлеҫҫӗ. В прошлом году мы печатали наш... Пӗлтӗр эпир журналта Ҫӗнӗ Шупашкарти Алевтина Крачковӑн ача-пӑча сӑввисене куҫартӑмӑр. Кӑҫал эпир ҫывӑх вӑхӑтра Светлана Гордеевӑн сӑввисене хӑйӗн ӳкерчӗкӗсемпех пичетлесе кӑларатпӑр. Тӗрлӗ чӗлхепе калаҫакан сӑвӑҫсен фестивалӗ 2 куна тӑсӑлать. Нумай тӑрӑхран килнӗ сӑмах ӑстисем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Пулас тата профессионал куҫаракансем валли наци литератури вырӑсла семинар иртӗ. Пирӗн экспертсем Питӗр хулинчен килсе ҫитнӗ ӑсчахсем, вӗсем чӗлхеҫӗсем, куҫаруҫӑсем, пире, куҫаракансене, чӑвашла илемлӗ литературӑна чӑвашларан вырӑсла тӗрӗс куҫарма вӗрентӗҫ. Паян таврана каҫсемӗ ҫапсан Пушкин ҫуралнӑ кунне палӑртса Александр Сергеевичӑн сӑввисене тӗрлӗ чӗлхепе вулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков, Борис Андреев. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ те фестивале хатӗрленет. Кунта оперетта уявӗ пулать. Кӑҫал вӑл пӗрремӗш хут тӗнче шайӗнче иртмелле. Унта хальхинче Казахстан юрӑҫисем те хутшӑнас кӑмӑлне пӗлтернӗ. Оперетта фестивалӗ хальхинче халӑха мӗнпе тӗлӗнтерме тата мӗнле ҫӗнӗлӗхсемпе савӑнтарма палӑртни ҫинчен Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн директорӗ Валерий Клементьев тӗплӗн каласа пачӗ. Фестивале тӗнче шайӗнче ирттерме шутланӑран пуян программа хатӗрленӗ. Артистсем репетицисем тунӑ вӑхӑтра художниксем сценӑна илемлетеҫҫӗ. Декорацисене Эйфель башни евӗр вырнаҫтарӗҫ. Франц Легарн «Веселая вдова» опереттипе уҫӑлӗ уяв. Ӑна лартма Йошкар-Ола ҫыннине Сергей Шепелев режиссера шаннӑ. Спектакле илемлӗ юрӑ-кӗвӗпе тата ҫутӑпа пуянлатнисӗр пуҫне хӑйне евӗр илемлетме шутланӑ вӑл. Ку хальлӗхе вӑрттӑнлӑх пултӑр, терӗ Сергей Иванович. Тӑлӑх арӑм сӑнарне Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Марина Финогентова тата пӗтӗм тӗнчери конкурссен лауреачӗ Елена Соколова калӑплӗҫ. Фестивале кӗртнӗ спектакльсенче хамӑр артистсемсӗр пуҫне Волгоградри музыка театрӗн солисчӗ Игорь Шумский, Мари Республикин оперӑпа балет театрӗн юрӑҫи Анастасия Ершова, Мускав опереттин солисчӗсем Василина Дайнекӑпа Иван Степанищев, ҫавӑн пекех Казахстанран Денис Кудряшовпа Анна Беспалова ҫитӗҫ. Кӑҫалхи фестиваль республика кунӗпе пӗр килет. Ҫавӑнпа опереттӑпа ытти регион ҫыннисем те киленме пултараҫҫӗ. Музыкӑна кӑмӑллакансем тӑватӑ каҫ унӑн тыткӑнӗнче пулӗҫ. Ҫӗртме 26-мӗшӗнче куракансене Коми Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Михаил Журков тата Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ артисчӗ Ольга Вильдяева савӑнтарӗҫ. Икӗ пайран тӑракан «Граф Люксембург» опереттӑра Рене тата Анжель Дидье партисене шӑрантарӗҫ вӗсем. Тепӗр икӗ кунтан куракансем «Сильва» спектакле хаклама пултараҫҫӗ. Унта Карагандари академи театрӗн солисчӗсен пултарулӑхӗпе паллашма май пур. Фестиваль ҫӗртмен 30-мӗшӗнче гала-концертпа вӗҫленӗ. Унта куракансем килӗштерекен опереттӑсенчи чи паллӑ арисене шӑрантарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Павел Иритков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.